Temaşevanên hêja dem baş. Ev der kampa Şariya ye. Yekemîn car e li vê kampê me. Kampeke Êzîdiyan e. Êzidiyên Şengalê ye ku di encama komkujiya Şengalê de koçber bûn hatine vê derê. Hûn dizanin yanî komkujiyeke mezin li ser destê DAIŞ'ê hate kirin. Xelkê vê kampê bi rastî perîşan bûne. Gelek soz ji bo wan hatine dayîn lê hîç sozek jî pêk nehatiye. Xelk li vê derê heta niha jî êşa koçberbûnê dibîne. Li vir min hez kir li vir dîbeyteke taybet ji we re pêşkêş bikim. Em ê di vê dîbeytê de behsa gelek pirsgirêkên xelkê kampa Şariya bikin. Yek ji wan pirsgirêkan ew e ev xelka çima venagere Şengalê, çima li vê derê mane, daxwazên wan çi ne, problemên wan çi ne, pirsgirêkên wan çi ne. Li vir kandîdên encûmenên parêzgehan jî hene. Wê li vir Encûmenê Parêzgeha Neynewa li vê derê ew ê jî beşdar bibin. Em ê ji wan pirsa xelkê bikin. Çima venagerin xelkê ku li vê derê ne? Ev kandîd piştî ku hatin hilbijartin wê ji bo koçberên Şengalê ew ê çi bikin û çi nekin? Min niha berî ku ez vê programê ji we re pêşkêş bikim min xelk dît min got êşa me yek e. Yanî ez ji Kobanê me. DAIŞ'ê komkujiyeke mezin li Kobanê jî kir. Li Şengalê jî ew komkujî hebûn. Hemû bi xêr hatin. Hem mîvanên min yên ku wê biaxivin hem jî hemû mîvanên din li vê derê ne. Bi xêr hatin. Serçavê min hûn hatin. Ez ê mîvana bidim nasandin Rifat Simo kandîdê PDK, Partiya Demokrata Kurdistanê her wiha cîgerê parêzgarê Mûsilê ye. Xidir Dêro Xanesorî Kandîdê Partiya Komunîsta Kurdistanê ye. Doktor Faris Kitê mamosteyê zanîngehê û akademîsyen e û Amir Xanesorî çalakvanê sivîl careke din bi xêr hatin. Kek Rifet ji te dest pê bikim. Min niha behs kir. Hûn ê piştî ku tu hatî hilbijartin, tu çi sozî didî xelkê ji bo Şengalê, xelkê Şengalê? Dem baş cara ewil û memnûniyayne bo vê bernameyê. Û hazirbûna evroka li dev xelkê me, xelkê kampa Şariye. Bi rastî soz lazim, soza sozê xwe bidê lazim e bidê cî. Yanî weka dibêjin wuûd, wuûdê wan lazim dirist bin. Me nevêt em wuûdê yê mîsalî bidin, em tiştekî bidin yekûn tetbîq bî ala erdel waqi weka gotîn. Ez wek muawinê muhafiz ev çar sal e me gelek muanatê xelkê dîtin. Gelek xelkê me muracaa me kirin xilala ber çend sal e. Talebatê xelkê et meşrû in. Xelkê me xastan yê êzdiyên me yê Şîngal û Aware û deverê me dî jî dorûber û Mûsil. Ew hez kin Şingal vegirê wek berî. Vegeriya Şingal bi rastî îrade bo dibît. Îrade û qerareke siyasî bo re dibît. Bexda heta roja evro bi cidî ser mewduê Şingal şol nekiriye. Em waqî bin. Pirsgirêka Şengalê li Bexdadê ye Kek Rifet? Belê. Ew molefekî siyadî ye bi rastî. Çenku hikûma mehellî ya Mûsil selahiyetê wê mehdûd in. Wan selahiyet nîne Şingal safî bikin, şemî mişkile. Gelek mişkile Şingal de heyne. Ew ji bûye melefekî îqlîmî teqrîben aber lilhudûd. Soza me bo xelkê me em em hemû qewetê xwe em bi şiwan re bişuxilin bo emara Şingalê emara Şingalê texsat îstîtnaî bo re dibên em dê ser wî mewduî şor kin. Kek Xidir çi dibêjî? Teb'an berî hemûkê yanî ev mîhvan bi xêr hatin û ez gelekê memnûnê wey ma heke we ev firset da me. Teb'an ez Xidir Dêro Hesen im, ez jî merûf im bi Xidir Dêro li Xanesorî. Teb'an ez mureşihê ê yekê me, mureşihê bi tenê ê Hizbi Şûî li Kurdistanî û ez mureşihê Êzidî ê bi tenê jî li Qaîma Tehalif Qiyem El Medenî 203 û teselsila me sisê ye. Tiştê ê herî muhimtir yanî em bi şingalî dibîjin, em dibîjin av û avanî. Av û avanî. Yanî heke av nebê avanî nîne. Teb'en heke hîmaya el Şingal neyta çêkirin, teb'en îmar nayte çêkirin. Îmara menteqê ev weka heke bîjê ewlewiyatên îhtîmamatên min in. Heke ez dest meselen bi wêkê bikim zextekê qewî ez bavîjma ser hikûmeta merkezî heke îmara menteqê çêbibê û te'wîzul mutezerrirîn û ev nazihên ma ev awareyên ma Yek jî el van kampa de nemînê ev kampa heke nuha emitî de yanî wedî ev di sal in yanî 400 xeyma şewitî bes ti bîje meselen erhemdele û şikir heka roj il nîro bû teb'en ez wê deqîqê ez wesilî me vêrê ez çemişko 400 xeyme şewitî bes wextê heka 400 xeyme şewitî ew roj il nîro bû heka yanî ev şev ba Çê dibê yanî zîdey sedî ma karîseyeka a însanî wê çê bê. Ev tişt ê herî muhîmtir heka hîmaya a menteqê çê bibê heka efwac ê şurta çê bibin ê tewarê çê bibin ji menteqê ji xelkê menteqê û heka îdara menteqê biba ji xelkê menteqê û tiştê dîtir meselen wextê heka nuha em bîjin nahiyet şîmal nahiyet şîmal ekber nahiyeya el Ser mustewayê Iraqê hemûkê gelek cara textoreke nîsaîye tîde nebû, textoreke jinka tîde nebû, gelek cara îsafek tîde nebû. Ew şar'a heka Şingalê kamil pêk ve re bitînê ji sala 78ê de hatiye çêkirin. Tu çima neçûyî nava lîsteke kurdî, tu çima çûyî lîsteyeke erebî? Teb'en ev ev yanî gazindêd me Gazindên me ji ehzabêt Kurdistanî ne. Yanî qiyada hizba me, qiyada Hizbî Şûî li Kurdistanî yanî çend îctîmaat kirin û çend nedewat kirin û vêk re rûniştin û yanî çû li ba ehzabêt Kurdistanî hemûka pêk ve rûniştin heka li muhafazet Neynewa hemûkê qayîmeke bi tenê bê bes miqabinî ve û em ê bijin weka ereba gotî me'el esefî şedîd Yanî ehzabê êd Kurdistanî meselen ew derfet nedane me, ew firset nedane me. Pêşwaziya me nekirin. Pêşwaziya me nekirin. Doktor Faris xelk çi dixwaze? Bi rastî destpêkê divêt em yanî zelal bikin ji ber min mitabee kir hinek beramicê mireşixên me yê di meclis mihafiza tiştê gelek mezin dayne ber xwe yanî sîstemê hikûmetê li Iraqê hesbê destûr û qanûna Iraqî Hikûmeta federal e, berleman wek teşrîî û hikûmet wek tenfîdî. Hikûmetê di herêma hineke hat û mihafizek yan du mihafize yan sê mihafize ke xwe girtin bi herêmek, ew jî berlemanê herêm heye û hikûmeta wê. Hikûmeta lokal ya ya mihellî ser astê her parêzgehekê heye. Ew hikûmet jî du cihe pêk tê, encûmanê parêzgehê ku wek silteke riqabî ya teşrîî bo hikûmeta lokal li daxilê wê parêzgehê, daxilê wê mihafizê û her wiha hikûmeta tenfîdî ya îdarî heke ku parêzgeh û qaymeqayme û midîrnehye û ev in ev ê bi karê rojanê xelkê radibin. Bi rastî li du forma min teda de ez hazir bûm yek ji wan yê mîrî bû li Erbîlê me pirsyar ji Necm el Cibûrî kir mihafizê Mûsilê me got ji ber çi Şingal ne ewlewiyatê te ye? Yanî ser mistewayê dewleta ser mistewayê alemê Şingal cînosayd bûye Şingal ya wêran e, 80 sedê bitir ya wêran e, 80 sedê bitir ji xelkê Şingal nazih e li kempa de ye. Yanî niha diviya ev dîdara cenabê te li gel me diviya li Şingalê be ne li vê kempê be. Nikaribû bi rast. E bes. Min hez kir bibûrine doktor. Min hez kir em vê dîbeytê li Şengalê çêbikin. Lê ji ber ku gelek hêzên cuda yên eskerî hene. Merema min pê ew e. Bi rastî jî ev Da bo te diyar kim bersiva parêzgarê Mûsilê çi bû Necmi Cibûrî. Necmi Cibûrî teherrub dikir ji mesûliya xwe. Digot ev e biryar e li Bexdayê. Heke Şingal qezayekî ji yê Mûsil e. Heke biryar li Şingalê tu çi dikî? Fe meqseda min çi ye? Heke encûmanê parêzgehê heba wek silteke teşrî'iye riqabî ser dewrê parêzger, ew nûnerê di wê xelkê li wê derê diviya mihasebe Necmi Cibûrî kiriba. Ev e miawinê wî ye li vê der mewcûd, miawin mihafiz yanî wek sîfawiye yanî ya îdarî. Lîstê te'wîdata derdikevin ew ê diravê dine alemê heta tu navekî xelkê Şingalê ew ê heke nîvîş aîla wî ya cînosayd bûyî nîvîş aîla wî kuştiye li meqbera te tu navekî Şingalê dibînî tu deh navit xelkê Mûsil û Tilehfer û û wan menteqê di Geyara wan menteqa dibînî. Fe daxwaza xelkê çi ye? Daxwaza xelkê me gazinda wan gazinda wan ew e Wextê întîxaba tê her roj li çadira wan de bin mireşih. Hema întîxab xelas bûn çar salê dî tu kesî nabînî. Nayên. Eve çû heta careke dî întîxaba çi piştî çar salê dî. Fe daxwaza xelkê, gazinda wan û daxwaza wan ew e, ne bes vê heyva dîaya întîxabî û kurêd me bin û li xanî û malêd me de bin. Divêt wextê tu çûye meclis mihafide de hingê tu kurê Şingal û kurê wan xelkê çadira de bî û tu hesab kî tu jî li wan çadira de. Fe eve ya daxwaza here reîsî ye. Baş e. Heke bes te vê temam kim kak Dilbixwîn. Bi rastî mesele here ya serekî ya êkê ye heke tête daxwazkirin ji van berêza wextê çine Encûmanê Parêzgeha Mûsil ew e mişkîla îdara Şingal bête helkirin. Kak Amir tu çi dibêjî? Meselen tu bêtir di nava xelkê de yî, di nava xelkê de digerî. Meraqa min ew e ez bizanibim yanî bi rastî meraq dikim ev xelka çima venagerê Şingalê? Berî her tiştekî bi xêrhatina we dikin bo kampa Şariya. Û me divêt ev dîdare ne ya berî bê û ne ya talî jî bê. Me divêt berdewam ev dîdare hebin ji ber dîdare gelek di baş in. Wextê tu silta tenfîdî û silta teşrîî bîniye navbera xelkê û xelk karibê meşakilê xwe û mianatê xwe bêjît. Ya dîtir ji ber ev dîdara me ya xas. Xelkê çi ne kek Amir? Ez dême mianatê xelkê. Berî her tiştekî xelkekî bi çavekî mezin li van întîxabatan nêrî ji ber ev întîxabat gelekên muhim in. Ev întîxabat wekû têne nasîn me'reket kesr el edme di navbera ehzabê di mezin de ji ber minteqa hemû ber bi texîreke mezin diçet. Xelkê me di dîtina wan de dê kêm mireşeh hebane. Ji ber vê carê me qanûna Santîgo heye. Qanûna Santîgo kîş minteqa bîtir mişarika întîxabata biket dê ewlewiyê ji mireşehê di wî re bêt. Ya kêmtir mişarike biket dê eqeliyê ji wî re bêt. Ya dîtir meselen me tecrîba Santîgo 2018 hebû êkî Şingalî ne Fewzî û nuha jî xelkê me yê ne ne gelek mişecih in çin întîxabata teswît bikin. Û her mireşehekî çobalê dê bêjin nê em dê teswît kin em dê mişarikê kin dê dê êne bata dê sewta xwe dinete bes neyêt feal in. Ji ber xelkê me ji di sê tişta ditirsêt. Yek ji wan tiştê heke jê ditirsêt gelek mireşeh in hidûdê mireşehê Şingalya Di nav vê me'reka întîxabî de gelek geleke kêm e. Ji ber heke em hatin me bi hesabeke besît me hesab kir wekû mihafida Neynewa êk melyon bîtaqa întîxabî hate tehdîdkirin. Heke em hatin û nisba mişarikê 50 bilmiye derbas kir her hizbek dê mihtacî 70,000 sewtî bêt heta êk meq'edî bi dest xwe ve bînit. Heke em hatin metelen me ser astê Şingalê ew kir ew mireşehê Şingalî dê mihtacî 10,000 sewta bîtir bêt heta bikeve minafisê de. Ew mireşehê Şingalê jî Êk jî êk jî tewaqi'ê min de çi bernamecê întîxabî hebêt çi bernamecê întîxabî te hebêt li ser weraqê ew bo xelkê Şingalê ne muhim e. Bes xelkê Şingalî wê dibînit bernamecê întîxabî yê mireşehêt xelkê Şingalê çi hizb bêt sê tişt di waqi'ê de heyne. Yek sûreta zehf kinin nav kempa, du te'ziya zehf bibin, sê sê çar sefhet Facebookî tef'îl bikin bes bijin Allah yerhemuhu û elif mebrûk. Şingal ne wekû ne wekû piştî DAIŞ hatiye menkûb kirin. Şingal ji mêş were ya menkûb e. Berî her tiştekî me Şingalê me daîra miror nîne. Qezaeke kamil e daîra miror tê de nîne. Me daîra tirq û cisûr nîne me'el ilm ev riya nuha Xidir behet kiriye riyake seranserî ça ew diket. Me 89 koperî heyne ji wan 89 72 koperî jî yê di me'eredî înhiyarî ne çi wextê ey xelel tê de çêbibit. Ya dîtir me daîra dîfaa medenî nîne û piştî fermanê gelek qaed daweta wê hatine çêkirin û nefsa tecriba hemdaniyê wê di erdê ziraî de hatine çêkirin. Kak Rifat yê mewcûd e nizanim bi çi awayî muwafeqat wê ji mihafidê wê hesil kirîn erdekî ziraî û bê şirûtê dîfaa medenî tê de mitwefir bin. Yanî ey şirûtê dîfaa medenî tê de nîne. Ya çar, me daîra mecarî Şingalê nîne. Yanî heke tu hatî ê qedaya kamil daîra mecarî tê de nîne. Heke tu hatî ya pêncê, me heke tu hatî te ehsaiyatê Şingal çêkin ez karim bêjim te ehsaiyatê Xanesorê bi tinê, xerîcê Xanesorê, talibê Xanesorê tu şê Şingalê dîtir hemûga gerî qasî qedayeke weke Zaxo kamil heye. Zaxo zankoyek heye kulya tub'an tî de heye. Beynema Şingal heta roja ev rojî me hedek nîne na bil'ekis talibên me yê di wizariyê nîdamê Kurdî têne Dihokê îmtîhanê dikin û talibên merkezî çine Tilehfer û Rebî'ayê îmtîhanê dikin. Baş e kek Amir te gelek tiştê girîng anîn ziman. Kek Rifet te hem çar sal in yanî pa cîgirê parêzgarî, partî, kandîdê partî, quweta we li wê derê heye. Lê ev qas problemê xelkê hene û tu yek ji berpirsên parêz parêzgarê bûyî. Hûn ê çi bikin yanî hûn ê çawa van daxwazan pêk bînin? Spasiya te dikim careka dî bira. Bi rastî daxwaziya xelkê himit daxwaziyan şer'î ne û û meqûl in. Xizmeta Şingal Muhafaza Mûsil weke me gotî parê hatîn teqsat hatîn her muwazena teqsatê Şingal hebûn. Bes ew teqsîsat em dibêjin leyse bi mustewa tumuh ne tumuhên me. Wek Şingal ya xerabûyî dê nisba wê din hesab nisbe sikanî ye me got berî niho. Baş e. Ev zehmet e. Ya ema ema hûn cihê qerarê bûn kek Rifat yanî hûn cihê biryarê bûn yanî edî pêk nayê yanî ev tiştê ku problemên hene wê demê çareser nabe yanî çawa çareser dibe ez dixwazim vê bizanim. Ez ji te re diyar kim Seyda. Bi rastî ne selahiya muhafazê ye ne selahiya muhafazê ye. Texsateke istisnaî bidine Şingal yan ey minteqe. Ev Wezaret Textît Wezaret Textît Bexdayê Qerara wê ye, Wezaret el-Maliye dibêjin lazim tuqessem heseb el-nisbe sikaniye. Yê me wextê çîne ber mes muhafaza lazime qerarekê bidin texsatê îdafî ji Şingal re. Îdafî. Eda texsatê tenmiyet el-eqalîm û texsatê eadet istiqrar. Bi rastî ew jî dorê mes muhafaza û dorê berlemantê me ye Bexdayê jî wek Hizb Demokrat Kurdistanî û hizabê dî jî yê şol bikin li minteqê me devrê me. Baş, baş. Xema min çi ye kek Rifat? Ev xelk, xelkê ku li vê derê ye, ev xelk wê çawa vegere? Hûn ê ji bo vî xelkî çi bikin? Yanî hûn ê çawa rê ji xelkê re vekin ku ev xelkê Şengalê veger careke din vegerine cihê xwe? Mîkrofon heye? Ka mîkrofonê bidim zehmet nebe. Ez dixwazim ez dixwazim ji xelkê bipirsim. Spas. Kî wê deng bike? Kî wê biaxife? Min ev pirsa kek Xeyrî, min ev pirsa ekstra ji Kek Rifet kir ji ber ku cîgirê muhafiz e, ji ber wê yekê ye. Min heqê te nexwarî, nefikire ku min heqê te xwar. Hûn ê vê kî deng ke ji we? Kerem ke. Baş e, hûn ê hemû bipeyivin. Bi kurtî, bi kurtî hûn çi dixwazin? Bi kurtî hûn çi dixwazin? Ne? Çi dixwazin? Wela hîn ez dibînim heke mişkila xelkê Şingalê bêkî re nîne, feqet siraat in. Ka hizab siraat lê bi hizaba deyne jin hev xelkê li vê kembê tu dibînî heke heke yanî tiştek bidanê tê mal diwan çêbûyanê serî heftiyê vegeriya malê dixwe. Bi rastî wê vegerîn. Tu hazir î vegerî? Ez ê hazir im mala çêkin zî hazir im xelkê me hemû kin zî hazir im xelkê me hemû. Baş e. Çima venagerî? Yanî çima venagerî Şengalê? Çi tune ku. Ew ye ku do qebûl nakin hizb siraat li nêv deyne. Mala te niha li Şengalê wêran e? Mala min a wêran e. Wêran e ne? Belê wêran e. Nuqteke dîn vê ez bîjim, me divê xelkê me ne ser astê eşaîrê intixabê bike, me divê xelkê me hecî ji rê qenc be bi rastî intixabê ji wî re bikin. Weke yanî bila yek nebîjin ne hinek intixaba bike ya filan hizbê ne bilakis wextê Şingal Meclis Newab wextê ji wir re yanî intixabit kirin bi xwe yanî teqrîben sedî heştî ji partî re intixab kirin yekî negotekî jê kirin intixab nekin bi navê xelkê ê Şingalê wextê peyv xelkê Şingalê û ehzaba bûna dijminên yek û du bi rastî. Temam baş. Bêjin hemû serbest çi dilê we de heye wê bêjin ha. Sax û camêr Îbrahîm me yî. Barga ev şanzdeh sala zî partî ma û skurê partiya ma. Bawer bike ji Xwedê em deng danê nan ne yekî me neyîtiya yekî serdana me kirî ew ê xwe reşehandîn. Serdana me nekirîne. Serdana te bikin tî Serdana me çawa serdana me Serdana te bikin wextê ez dengdê dengê dime xelkê lazime bê serdana me bikin. Eger serdana te bike tê jî çi bixwazî? Tê çi Ji Xwedê lazim em dengê xwe binêtê, em vê rid marîfet bên, ew camêr kurê camêra bin û em dengê xwe bidine wan camêra jî. Kî wekî din heye deng bikê? Kî wekî din heye? Ka ka tu ka hûn biaxivin. Te kî heye ji we deng bikê? Kî heye deng bikê? Ez dixwazim çima hûn venagerine Şengalê? Ez dixwazim bizanibim bi rastî ez hez dikim bizanibim. Ez hez dikim. Ez hez dikim. Zanî ez bi êşa we dihesim. Ez ji bi êşa we dihesim. Ez tenê ez ez gelekî diêşim dema ku we li vê kampê dibînim. Ez zanim wad'ê we pir xerab e. Rewşa we pir xerab e. Yanî ez dixwazim ez dixwazim bizanibim xelkê me yê Şarya, xelkê me yê Şengalê çima venagerine Şengalê? Ve çima vegerin? Ah. Ve çima vegerin? Xanînê du xof û wêran in. Ne dînarekî dine ma. Ne tewîzekê, ne xaniyekî çê çêdikin. Hinek çêkirin û berê û terikandin. Li vê derê ne ava. Ne kehreba ne mewada. Heta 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 bi rohinkaya a tewalêta nîna. Heta bi gulopekê gulopekê navîjnê tê. Yek serê xwe ne li kempê tîşîne, ne li vir lê tîşîne û ne li wir lê tîşîne. Pawê çine xaniyekî ê wê re hineka jê heqê kêlok be'can li bal nîne, heqê kêlok be'can. Wê çe wê dirê çê, sibe nesaxek çê bû ma ma ji wê dirê çe şingalê ê bê tere pêle dînarek li bal nîne wê çilo ça. Belê. Belê. Tu bû ji te kê dixwest denkê ji we? Ah, kerem ke. Kerem ke. Kerem ke, pirsyarê bike. Tu çima venagerî? Çima venagerîn? Na emn û eman heye, na îdareka şer'î heye, na xedematik heye, xaniyê min wêran kirî na, na Xanî wêran e, xanî te wêran e. Erê wele wêran e. Şingar, şingarka wêran e, bê av e, bê xedemat e, bê bê her tişt nîne. Û di vê derê jî bi xwedê miîşeta me jî ya ya na na baş e. Ev camêr diçine. Heke ne ne dezgehê xêrxwazî Barzanî be, xwedê miîşet di vê derê jî nabû. Ba camêran bê texsîr in e. Tê biçê ser sandiqê deng bidê. Teb'en, helbet em ê çin. Em ê çin û dengê xwe bidine lîsta partî. Ê ku tu dengê xwe bidî wî, tu jê çi dixwazî? Xwedê em jê dixwazin îdarik îdarika şer'î ji me re şingarê deynê û xedemata ji me re şingarê çêbike da em vegerine ser cî û warê xwe. Belê, kerem, belê. Alîkariya we bikin. Kesekî din hebû xort. Xort dixwazin deng kin, xort li wê derê ne. Te got çi? Cihê erdê me nîne, em diçine kî derî? Xaniyet, xanî te Nîne, nîne, avoka vê qadin. Xanî te wêran bûye? Nîne, xaniyek nîne. Xanî tune. Û tiştekî din vîz bîjim rastî niha tewîdata Enbar û Mûsil û wan sîh melyonî 40 melyon dinê tê a me Şingalê sê melyon in. Feqet sê melyona wextê xanê wan ketî seqfê di wan erdê ne sê melyon dinar dinê tê ji re nivîsin wî jî nanê tê feqet din nivîsin êd êd Enbar û Mûsil û van cîhata Tilehfer û wan heta bi Rebîa wan 40 melyonî sîh melyonî ji re nivîsin. Ne baş e. Yanî hûn mehrûm in. Yanî mehrûm in biraz. Kesek vê derê te te çima hûn mehrûm in? Bêje bêje bêje. Bêje. Dad mehrûm in. Tu zanî ewelen. Çi dilê te de hê bêje. Xwedê tiştek el dilê me de tu zanî tiştekî ji xelkê re nakin. Malê wan wêran in. Dînarek li bal nîn nikarin çin malê xwe çêkin. Hema bê tu bîjî ehzab û tişt û sal. Eger alîkarî bikin hûn ê vegerin. Alîkariyê bikin alemê vegeriyê. Alem ser wê alîkariyê bêdin. Xwedê alem hemû wê vegeriyê. Hûn ê vegerin Alemê dînarek nîne, nikare tiştek li malê wan de nîne, pereyek nîne çi xaniyê xwe pî çêkin. Jiyana Şengalê. Keriya wan nîne bar kin, keriya wan nîne pî bar bikin çine malê xwe. Ma çilo xwe vegerî. Jiyana Şengalê ji vir xweştir bû. Jiyana Şengalê teb'en ji vê derê xweştir e. Herçê cî warê zilama welatê xelkê xweştir. Were welatê me û camêra texsîr nekirin. Bes her ew der cî warê me ne, her lazim e zilam li cî warê xwe vegerin. De înşallah hûn ê înşallah hûn ê vegerin. İnşallah hûn ê vegerin. Heta nekî niha ev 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 dirav bû ev dirav bû heta nekî niha ev dirav nedan ev diravê menhê nedan ev diravê êseka nedan ev ne dînarekî din ne dînarekî din ma ne ne tiştekî dan heta nekî ev navê dir aya bûn heta navê dir aya bûn ev zilamê Baş. mezin çê nekirin. Tê biçê ser sandiqan tê deng bidê. Hûn hatîne wisa. Baş e. İnşallah hûn ê veger. Cixara xwe jî venexwe. Cixarê careke venexwe. Tu rojê çend cixara vedixwî? Allah rojê pakêtekê biçe. Venexwe, venexwe xerab e. Baş e. Kek Amir te dixwest tiştekî bêjî? Erê. De me zanî mesele çi ye? Bi rastî yanî divê ev pirsgirêkê van çareser bibin. Yanî hûn diçin Hûn diçin dibin endamên meclisê, hûn dibin dibin berpirsiyar, hûn kerem ke te dixwest çi kir? Te pirsyariş gelek a ji xelkê KP kir, çima hûn venagerîn? Exlebiya wan jî gote te tewîda me nayte kirin. Tewîd tune. Heke tewîd hate kirin em dê vegerîn. Heger hat ev melef li kêrê safî dibit. Heke me pênc şexsit qewî di mihafida Neynewa de hebana, karîbana weke Ebdurehîm Şemirî yan weke Mihemed Helbûsî şerî ser hiqûqên me bikin, Niha tewîda me dihate dirustkirin. Bes mixabinî ve ew ê heke wê derê ew şexsê heke bi dengê xelkê Şingal çûyîn. Heke em hatin me noke tu çê Berlemanê Iraqê reîsê lijna Emar hemû kê Êzidî û kurê Şingalê ye. Çima heta niha sindoqa Şingal nehatiye texsîskirin? Ji ber ji du'fê wî. Ma ez bêm nuka qezaya Şingal, Kak Rifat axiftineke gelekê ciwan got. Got Emara Şingal hekem hekem dest pê bikin ke te sîh salî dê xelas nebêt. Beynema qezaya Til Efer yu'teber ekber qeza dimnê mihafida Iraqî hemû kê de mîn Zaxo îla Faw. Qezaya Til Efer Şingalê menkûbtir bû hate emarkirin ji ber ê kurê Til Eferê karîn şer ser hiqûqê wan bikin. Beynema wextê tu bête ser Şingalê kurê Şingalê siyasetê de zeîf in nikarin şerî bikin. Vê carê jî xelkê me berf sê xiyara ye. Yan dê mireşehêd me miaqibe kin û êk jî naçet. Dê bijin bila em bêm û me til bin. Qanûna Santlî got dê feşelê înên nefsa 2018 û berleman heke miaqibe kirin û êk neçû. Yan jî dê dengê xwe dine wî ew ê piştî fermanê karîbû şolekî bike. Ji ber hekem hane mesaîlêt îdara Şingalê no heceta hikûmeta Mûsil û Necm Cibûrî û berlemanê her îdara a Şingalê. Babo, were berî îdare, berî fermanê îdare Şingalê hebû. Meclis qeza hebû, meclis nahiye hebû, midêr nahiye hebûn. Çima daîra mecarî nebû? Çima daîra miror nebû? Çima daîra zirae nebû? Çima tef'îla qitayê ziraî Şingal nedikirin? Ma'al ilm erdê Şingalê ekber hazîna ziraeyê ye'teber cüz'e muhim min selet el-ğida el-iraqî. Çima tef'îl nedikirin? Na, ma şexsê deîf dişandin wê derê seyda. Doktor, kî dikare van daxwazên xelkê pêk bîne? Rastî yanî hebûn. Na em hemû li gel biwirine, em hemû li gel wê yekê ne ku ev xelkê koçber vegerin Şengalê ne. Malên wan wêran bûne, nikarin biçin. Mal tune ne, tawîdat tune ne. Herin li wê derê wê çi bikin? Ne kar heye, ne îş heye, ne xwendin heye, ne rê hene, ne kehrebe yanî milet gazina dike. Kî dikare van pirsgirêkên xelkê Şengalê çareser bike li Şengalê? Kî aliyê siyasî dikare vê yekê çareser bike? Zanî mişkîlêt mişkîlêt xelkê Şingal rastî ne mişkîlêt îro û duh bi tenê ne. Yani yekem berê xwe bidinê tê. Sala 75ê xelkê Şingal ji gundê diwan û gundê cade birine micemeatê qesrî miceme bi wan çêkirin. Ew qet'ê erdê 75ê dayne xelkê Şingal. Pariş nû biryarek hikûmeta Iraqê derêxist got tapo bin ser navê wan. Heta niha ew xaniyê evê di wêran de heke Mam behtê dikin xaniyê wan di wêran ne ser navê wan secil kirîne. Yani hikûmeta Iraqê. Tapu ne li ser navê wan e tapu. Hetanekî par jî ne ser navê wan bû. Ev par ji nû biryarek derket hinek xanî ji wan bêne bi navê bibine bi tescîl kirin. Fe meqsedê min vê çi ye? Hikûmeta Iraqê siyaseta istiqsaê ticahê Êzidiyan ticahê xelkê Şingalê ne îro duh e. Ev rewşenbîriyek e. Nînerên me çine wê derê, mumetilên me Êzidiya çine wê derê. Beramberî wan mumetilêt ew ê heke bûyne hadîne ji DAIŞ re. Ew ên dora me keç û jinên me sebî kirîn. Nûnerên wan jî her li wê muessê de heyne. Ew çi dikin? Miharibê dikin. Nehê li bin erdê me tabu bibê, nehê li bin menteqên me misteqir bibin, nehê li bin me îdareke xwe hebê. Noka hekem bên berê xwe bidinê îtîfaqiya navbeyna Hewlêr û Bexdayê. Dimnê wê îtîfaqê ya Şingalê li wê de bû 3000 xelkê Şingal bibe şirtî, polîs. 3000 aîle mana wê di meîşeta wan debar bûba. Kî erqela çê dike? Ew ê di bo wan ne baş. Her ew in ew ê di netêlan erdê xelkê Şingalê tabu bi ser navê wan. Her ew in ew ê di arîşax çê dikin da xelkê Şingalê nezivirê. Xelkê Şingalê neh sal e li vê çadirê de bê. 100% ew zar wê emrê wê heft sal noke şanzdeh sal e dê hizra koçê E baş e doktor. Koç kim dê çima ji Kî derve. berpirs e? Kî berpirs e? Yanî aliyên siyasî yên Kurdî berpirs in, Iraq yanî Bexda berpirs e, Kurdistan berpirs e, Heşda Şe'bî ye. Kî bû sebeb ku ev îtîfaqa Şengalê, ev rêkeftina Şengalê neçe serî? Zanî em ni em nikarin cihekê tenê îttîham bikin ji ber hema dest li vê li vê de heye berpirsin. Yanî heke em bêne parlamentara berpirsin, heke em bêne hikûmetê ser astê Bexdayê berpirsin, heke em bêne hikûmeta lokal ser astê parêzgehê jî berpirsin. Kes ji wan bi wacibê xwe ranebûye. Heke her yekê ji van ji cihê xwe ve heke em meselen ev mişkîle bi cîhetekê bi tenê hel bûba, hema sîstemê hikûmraniyê da û cîhet bi tenê bê. Mana wê mişkîlêt xelkê mihtacin meclis mihafide hebê, mihtacin perleman hebê, mihtace qaymeqayim hebê. Me êk ji van hema nîne. Ne me nûnerêt rasteqîneyêt xemxwer li perleman li ew ê dê de heyne, meclis mihafide de heyne. Ne me yê biryar li dest li parêzgehê hebûn. Tê çawa dê ew ê dî bê? Kak Xeyrî, daxwazên xelkê gelek in. Kak Xidir e ne Kak Xeyrî. Daxwaz gelek in. Hûn Partiya Komûnîstî hûn normal gereke li cem xelkê bin. Ne adeta komûnîstan e yanî gereke tim daxwazên xelkê pêk bînin. Tê bikaribî van daxwazên xelkê pêk bînî eger hatî hilbijartin? Teb'en berî hemûkê biraderekî got got mureşehek ji van got me nedîtiye. Teb'en bila hemû pirsê bikin, qenc pirsê bikin SSê 8 2014 heta vê deqîqê keennehu ez mureşeh im. Yanî çadir bi çadir, xîvet bi xîvet ez digeriyam. Di dema hilbijartina de? Na. Na. Na na. Demê? Na berî hilbijartinê. Berî berî hilbijartinê. SSê 8 2014 heta vê deqîqê ez digerîm mal bi mal, nesax, êtîm, belengaz, muxtetefat, naciyat, taleba, şurta, ez cêş bê. Çi tiştî metalîbê di wan hebê min bi cih kirîne. Yanî bi terîqa a sefha min e Facebook bila hemû zanibin a min bi erebî ya nivîsiye Xidir Dêro li Xanesorî niha 35 hezar heval û mutabi'ê sefha min in. Yanî zîdey 500 melyon dînar zîdey 500 melyon dînar bi terîqa a vî qelemî ji ba xwedan xêra ba cwamêrê di weke we ji min re hatîne û min wezih kirîne çi meselen mubaşir telefona wan kiribin çûbin ji mekatibê hewalata hilgirtbin û çi me bi terîqa me nesax çûne Amerîka û nesax çûne Îtalya û emeliyatên mustehsî û êb zehmet wê Baş e. Hûn ê bikaribin. Baş kek kek Xeyrî. Hûn ê bikaribin vî xelkî. Ez tenê çi dixwazim? Niha hûn ê hûn ê çawa pirsgirêkên vî xelkî çareser bikin? Tu zanî çawa? Yani hûn ê bikaribin. Em ê bikaribin çawa heka ma malînê rî المرشح ê heka ew wê xizmetê ka. Ne mesela ez lî binêrim evê ha birayê min e evê ha ji gundê min e evê ha ji hizba min e. Heka ma lî nêrî kî bitir wê xizmetê ka em li ser wî muwafiq bûn. Me dengê xwe da wî ew ê heka tecrûbe heyî em ê bi destê xwe ve înin û em ê karibin talba heqê Şingal bikin û talba heqê kî î muhemeş bê û xaseten ji sala 1921ê de wextê memleka Iraqê hatiye avakirin û heta vê deqîqê Şingal em muhemeş e û tiştekî Şingal re nehatiye çêkirin ma em talbê bikin heka licneyek çê bibê ev gelo ka ev neh sal derbas bûn ev keç û xwîşk û dakên me wê li kempa Holê li kempê dîtir heta li Iraqê heyne kayekî lîpirsiya gelo ev neh sal derbas bûn ev hestîkên me wê li ber lê çûn wê şewitîn gelo yekî lîpirsiya yanî ve naciyatin. Li vê derê li vê derê kek Xeyrî biborîne meselen mekteba rizgarkirina revandiyên Êzdiyan heye bi hezaran keç û kurên Êzdî hatine rizgarkirin ew mekteb bi ser kek Nêçîrvan Barzanî ve ye yanî Serokê Herêma Kurdistanê gelekî alîkarî kirine heta berî niha jî xortekî Êzîdî wan de bûbû li Minbicê rizgar kirin sibê ez bar dikim tîne dem malbatên wan hinek tişt hatine kirin lê lê mesela ev xelka nizanim yanî ev xelka li vir ne razî ye ji jiyana xwe dixwazin vegerin. Ji bo vegera wan jî kar lazim e. Yanî aliyên siyasî kar kirine, partiyên siyasî kar kirine, mirov bi her awahî heqê wan nexwe, çi partî be çi aliyê din yên siyasî bin jî lê xelk gazina dike. Kek Rifat, xelk gazina dike. Xelk tiştên ku ji we dixwaze heta niha we ew daxwaz pêk neanîne. Yanî yanî heta niha nizanim çiqas kes niha li Şengalê heye, hejmara xelkê Şengalê heye çiqas e nifûs? Hayne teqrîben 20 sedê teqrîben 20 30 sedê zebir. Yanî sîs yanî 70% binêrin temaşevanên hêja 70% xelkê Şengalê ne li Şengalê ye. Koçber. 70 sedê ne li Şengalê. 70% ne li Şengalê ye. Belê. Ez cewabê birayê xwe bidim meke şexseta ciwamê re. Bi rastî me got daxwaziya wan hemit meşrû in. Melefê emnî ji hemû melefan muhimtir e. Melefê emnî? Melefê emnî. Heke emin û eman hebit xelk dê zivirin hêdî hêdî. Bes bi rastî melefê emnî heta roja evro neydiriste daxilî Şingal. Û hemû xelkê me zanin. Belê. Ew îtîfaqeya emnî bendê ewil melefê emnî bû. Hel melef emnî heta roja evro hel nebûye ew melefê emnî. Ew 3000 şortî dest pê kirin û 1000 1500 çûne dewre hêj teqrîben hezarek maye navê wan dernekeftine. Melefê tewîdat e piştî melefê emnî muhimtirîn melef e. Xelkê me dê çawa zivirin? Dê çawa zivirin û malê wan tuwêran? Dê xîfka xwe bine carka dî were dan? Na li vêre li musteqir in. Li vêre musteqir in. Bila bila hikûmet tewîdatê wan bidine wan. دا خەلک و تەعویضەکە عادل بێت نە تەعویضەکە ڕەمزی بێت. بڕاستی مەلەفی تەعویضاتە یا شینگال مشکلە وێ دا خەلکێ مەژی بزانبن لجنە تەعویضاتە شینگال 2021 دەست پێ کرد. 2021 2021 دەست پێ کرد. 21 21 یا موسل 2017 وێجا تەمویلات حەسەب موازنە تێن ساڵ بساڵ تێن یا موسل گەهشتا 2020 ئەم تەوزیعت کە نەبێ گاوێ 2020 یا شینگال هێچ سراوێ نەهاتیە. داخوازیامە اش پەرلەمان تێمە وش مس بەرپرسێمە البغداية چونکو ئەو ملفي متعلقة بوزارة المالية ببغداية نب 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 محافظة موسل بارزگای موسل. ئەم داخوازیامە شوانە چن استثناء رئاسة الوزراء بين يانش وزيرة المالية وأنا استثناء بكن حسب بالتسلسل الزمني. هطارو جاء ابرو اما سربي ملفي مشول كر براسي مش ام شغلي سربي ملفي. بري تقريبا شش مها. ام شورشين قال بلجنة كيرال بلجنة لجنة خلية ازمة سنجار از لجنة دما. أها. امركي ديواني از ممثلة محافظة يما. ام شون ايك شوان موضوعه ملف تعويضات ابو. ما قلت لجنة تعويضات كا وشن چن درس كره چن معاملة درس كره كامل. قلت تقريبا هفت 8000 بو تقريبا هفت هزار بون هفت و 500 بو تقريبا. ما أو برن ما برنا وزارة المالية بدست. ما قلت ده توزيع بكش خلقية مرة. شيء موضوع تخصيص وتمويل يرد به. وزارة المالية وزارة المالية بيجين هش راوا نهاتيا. أم داخواز ياما برلمان يما يل بغداي سيرفي موضوع بشغلن شنا با وزيرة المالية أو نابل وزارة المالية يعني ما برب دست بلا استثناء استثناء كيش تسلسل زمني بن وتوزيع دام توزيع بكش خلقية مرة. هطارو جا أبرو تقريبا 15000 معاملة درس بونا بتر. 8000 شونا بغداي تقريبا 8000 جي ماينا تكامل هيش نشونا أو جي شنا بغداي. موضوع التعويضات موضوع كي قال لك مهمة. موضوع منحة العودة. منحة العودة خلال كان مظنتي هي وزارة الهجرة والمهجرين أو مسؤولة السربي ملفي. إبراسي أم نزان وزارة الهجرة والمهجرين شتكته البغداي. برلمانتي ما يجيب حركة كيف كن سر في وزارة. شما نافي خلك ما كيمن. نافي ديد بترن. مع العلم هالشي صدي نازحة الزينة. حاليا هالشي صدي نازحة داخلي مو يعني دبرا نينوى. هشتي بين صدي ازدينا سيشار مخيم معنا يتشكل داخلي موسل ابيش خارج عراقيين زفراندين أو داع عوائل دواعش بيجنوان بايديهم ما الزينه بلا. لبغداد شر كده كن كو افريل بر تعويضات ورا قرتن. تالي هنا. هاينا كينا كينا ين كنا هيرن. اف مسألة تعويضات بتشسري او او أو وكا قوتين صراع سياسية براسي. يعني حتى الوزارات زاني همي محاصصة يا. ام واقعي بن. صراع سياسي عندك وزارات دستي عندك ديجي منا براستين. نقل منا دلي وين نقل ما يعني بو جماعتي خط ماشينا بو منا ماشينا براستي. يا ما برلمان ما بلا شنا وزارة معني أمد بيجن وزارة معني بلا حقي خلقي خلقي ما بين بلا استثناء كبينا شنو بلا شنو وزارة الهجرة؟ استثناء كبين بو عوارت ما. الزبرين. يا بتا بالزبرة. بلا شنو وزارة المالية؟ وان ملف تعويضاتها بلا مشينا استثناء كيف من التسلسل الزمني. هكا بمن حسب التسلسل الزمني دسي صار دينا يعني براسي ام واقعي بن. بلي. هيش ملفاتي دي هينا؟ براسي هكا وك مس محافظة. قال لك ملفاتي جرينجيت مهم. كيف تسر بشتاوان سر مليوان. ملفاتي مغيبين مقبرة جماعية. أطانه مفصدانا مقبرة جماعية هنا طاروا جابر بنبونا سبب البيروقراطية والروتين البغدادي. بلي. أو جي موضوع كي مهمة. موضوع مستشفيات موضوع الصحة موضوع كوادر التربية. نوكات هكذا هو مخيمات ما مخيمات شارية. تشي مدرسة ما هر مدرسة دو معلمين يعني سوء تخطيط التربية جي وشنقال جي نفس الشيء. الزبرين جي شنقال نوت شي هر مدرسة كدو سي معلمين أو جي براسي ملفات التربية وملفات الصحة. مع الأسف نبدأ سي محافظة موسلن. أز بس دياركم بو دقيق يا ريم دقيق. ملفات صحة وملفات تربية داخل كما جيب زانبن. ما وك محافظة موسل مصالح سروانين أب مديريات عامة قريداين بغدايبا بلي. مديرية تربية نينوى بوزارة التربية مدير عام صحة نينوى قريداي بوزارة الصحة يعني نعم نعم مدير تعيينتكن ونعم مدير إقالتكن. ها يعني مسألة هاتي البجارتن بخير تجي وري البجارتن بخير كخيرياني تي بكاري بيجوان وان برسكريكان چی چاره سر بکی؟ هم كارن قال لك تشتات چاره سر بكن بس لازم براسي ام بقينا قناعتي كتلة ديجي احزاب الديجي. Çenku برلمان همي تصويته يعني برلمان ومجلس محافظة. همي قرارات وان بتصويتا بر مجلس محافظة أقل لك تش داينا إلا بخورتي وبشري. يشتب مجلس محافظة لازم يجرق بي لازم يخرد بي. كاري حقوقها بنتزعينه حقوق ناين بسهلي. براسي قال لك يعني خاصة أم خاسكن يت ما يتشينا مجلس محافظة لازم مطالبتكم بقوات بشري بخورتي بأي طريقة. لازم كاسك دن هيل في دري دنگ بك اگر کس هيل فر باخفه از ری بدم وان. کس دنگ بك باشه. ها کرم که. از خازم بهتر هون هون دنگ بکن. آپو کرم که. أما السلابة الوت كم وجماعتي كم وزيد رونشتيت كم ومسؤولية عراقيت كم ومسؤولية كردستان كم. ما دبي چارايا كما بكن دنيا جمديا نما قاسيا ملوان شادر آدينا وشادرين ما همو كبن بوينا. ما دبي شادرين ما ببدلين كما البربهيلين أو غازي بنما أو إدارة كما تشيكن. يا بلا مراكن ما ببن ما بمنا بغيرنا جين ما وتشتين ما بنا هم همو عيجز بون هم همو بيقبال بردا هم نه سالة ده سالة هم همو البان شادر هذا. وكا عربا قوتي مخيسي. يعني حلك ما هرمي هر هو بن نا شر بي نا قتل بي نا عو بي بلا ما بغيرنو وتعويدي بنا ما أو من دميتك الدنا خلكي وماليت خلكي تشيتكن ودنا موسل ومن دميل موسل بلا بينا با ماجي ما بنفيسنو دا ام فقريدا جيكيت خواو ايك خانيوي خرابوي ايك خانيوي آبا. بس اب ده سلام البيدري وشنقال هر شنقال اما وهر ام يزيدين وهر ام كردن ام الشنقالي من شد بي بلا بي وخلص. وانتخابات وكبري هر يكو ويدا مرشحي خو ويدا هبالي خو. وسلامتي يا ومد بيهون ما بداري. والله مولا واتجي يا أهلا وسهلا. إن شاء الله تيفا يا أهلا وسهلا. حياك الله. بيا شنقالي كريا. اري اري والله. ده سالة ده سالة قبل بان شادر كذا من. وشادر كين ما هم الدرياين سبزب سانا لا نايلون هينا لا تشتكايا تشتقنا ما من دمت بيجين هم باركر شونا نينوا موسل. ومن دبلبرنا ما مساعدنينا حتى أنا كي مرافقين ما تكرم مرافقين صحة ام حيق جمعين وام دنيتي وباقشتك ده هنا فقرني ان شاء الله. باش. نقطة چند دقیقه من مان؟ نقطة ندامات هالي. دقيقة مايا از حزدكم بلا ما تليش عبد حزدكم دقيقة مايا درسته. بكرتي دقيقة. بكرتي. بكرتي دقيقة مايا دقيقة درسته. كاك دل بخوين تقريبا في ساعتك أموي مناقشتكن هل أموي تجهنا إيك نقطة. نفس أنهم مثلا شاريا دا عامر خانة سوريا معروفة أسئلة دوي بزحمة وقت طالبي كسلان بيت ده حجة تاقري ده بجد أسئلة دوي بزحمة بينما طالبي خرد بيت ده سادش سادي بيت. حجته آ مسؤولية ما قال همو بصورة عامة. يزديا هر دي مشكلة خوافج نسر حكومة كردستان حكومة بغداد. نا بابو. ون تفاشلن ون شغل ناقن ون نقان سر حق منطقة خو شربقن ون حسد خوب دست خلق بردن. اسباب دوجي چين اسباب دوجي هر امن. برپرس ایک معاناتا هموگا امن. یک من قيادة دينية مقبول هيا. اجبر ما كان هم هات المجلس الروحاني فان انتخابات هذا. ذي معركة كسر العدم ده. اجدي لبيت مرشحت ازدياد بايك رونينت والنسبة كابتن درخت ودعم مرشحات كابتن كاتو تشاد. ببرنا. دكتور. سياسي زمان ما. كاك عمر. دكتور كرم كان. راستي يعني ديف همو معيار الدنيا اف چادر داين خلقي ما. عادة بو تشير روجي هتا دو هيبانة. قلق قلق شش هيبانة. في حلقان بيتاديتين يعني زبرنا جيت قد أصلي. يعني حلقة مشكلان بتكره خلقي ما بنه سال وتشتاقن وقتها بنا ده سال فان چادر هذا. فإدارة أمن خدمات. أب هر سي ملف رئيسينا شنقالي راستا. بس نابي أم يكيش وان بقنا إخ سيرايا دي تري. إلا أب حل ببي أبادي. كخدمات تشيك بلا أب أمانة نهول شنقال هاي. وكقلق منطقة ديت عراقية. يعني عراقنا وك ألمانيا همو منطقة صدي صد آمنن. شنقال شنا آمنة صدي صد. بس ما صدو تشتك هزار خلقي الويدري مانا ما عم دي حساب كن أو صد هزار الويدري بتني أو خلقي شنقالة دي كخدماتها بدي. يدرادينا بمستوى أمني. وأب خلقه بزفرها سر جواري خو. كاك خدر كلامك. آه طبعا. بكرتي بلي. آه ما ما آه همو آه أهلتي ما جاء دنگداني لأن آه دا بقوت مثلا چند مرشح خوا آه بفوزين وقتي هكا. Bûne çend mureşehit Êzidî el meclis muhafaze de ew jî îtîfaqê çê bikin bi qewet da heka telba xedemat ama bikin û telba îmar el menteqe bikin û teb'en hinek ciwamêra got ev çadir teb'en ev çadir ne ne milkê me ye û ev nabe milkê me heka em çin cîh û warê xwe ava bikin ev tiştê herî muhimtir e û tiştê dîtir heka hîmaya menteqê bête kirin û teb'en siraat wê li nêv ehzaba û milîşiyata wan de çêdibin û heka rojane teb'en heyvane teyarê Tirkî wê tên ma qesf dikin ev diba amilekî tirsê heka meselen miletiya me ve negeriyê ev tişt em bi sureteke serastî em li vêkê bipirsin li xedemat ama û li hîmaya a menteqê bigerîn. Kak Rifat Kerem ke bi kurtî. بس محافظة تيد إن شاء الله يعني دي محاولة كن ضغط الحكومة موسل بكن حكومة بغداد جيبوتشكن يعني اتفاقية أمنية قال لك معقول براسي اتفاقية أمنية ك فعلا تطبيق تطبيق برمانية وك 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 نبيسين دي قال لك كما الزفريباني ملفي أمني وكا قلتي دكتور فارس. ملفي أمنية ملفي إدارية توافق شيء بيصير إداري نيبكا بغداد وهريمي. أو تشد بيجي براسي. حجة تاوان شي حجة تاوان لازم يكون مستقل به. برا في عراقي يكون مستقل لينا. الدو الما المالك ده دو يعني نحسبكن. براسي لازم ملفي أمني بيت تطبيق كرن يا خلكي ما بالزفر. إضافة إلى ضغط كيلوان بكن تخصاتي إضافي الشنقار نبس تخصاتي يش محافظيرتين. أو صندوقا صندوق عمارة شنقارجي برلمانتي مسر بشغل بجدي. قال لك سپاس رفعت سمون کاندید پارتی و جیگره پارێزگارê Mosulê Xedir Dêro Xane Sorî کاندید پارتیا کۆمۆنیستان دکتۆر فارس Ketê mamosteyê zanîngehê û akademisyen û Amir Xane Sorî jî çalakvanê sivîl mîvanê me bûn mala we ava spas ku hûn li vir bûn û înşallah hêvî dikim hûn ê vegerine Şengalê Şengal ji nû ve were avakirin û werin programa bê li Şengalê çê bikim. Mala we jî ava be temaşevanên hêja ku we temaşe kir heta dîbeyteke din xweşê de bin û bi xatirê we.